أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. أستعيذ بالله. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. 48 страница. ولئن اتبعت. Так, вай аят дола дина дисина дара укхана муха ду. أستعيذ بالله. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. Ара вай перевод дина маца. Тафсир дӀадоьшу вай тӀаккха. أي ولئن سايرتهم على أهوائهم الفاسدة. Нагахь санна сайра аьлча цхьана кхечуьнца хӀинца берта а гӀуш дӀавахар боху ду. То есть по-дружески. ولئن سايرتهم, хьо цаьрца хӀинца цхьаьний дӀавуьйдий, على أهوائهم الفاسدة, церан доьхна долу, церан желанеш царний, то есть церан ахь потыкать дой царна нагахь санна, بعد الحق الساطع, ясный долу бакъдерг хьайна деанчул тӀаьхьа, المنزل إليك من عند الله, Делегара хьоьга доссина долу, то есть Къуръан ду иза. فليس لك, хьуна хир вац хьуна, من يتولى أمرك, хьан гӀуллакхе хьожур верг. تولى цхьа приниматься за что-либо боху ду шуна. أي أو ينصرك, ле хьуна гӀо дийр дерг цхьа а вац хьуна, من عذاب الله وعقابه, Делан Ӏазапах а, цуьнан бекхамах а. والخطاب للمؤمنين баха, хӀара аьлларг дуй, ولئن اتبعت, хӀара обращение бусулбачу нахана ю баха. جاء بصورة الخطاب للرسول عليه الصلاة والسلام. ХӀара деана ду, элчан обращение йолчу суртехь деана ду и баха. ХӀунда, لأن من عادات الناس, адамашийн Ӏадаташах долу дера, توجيه الخطاب, لأن من عادات الناس توجيه, ду шуна, توجيه الخطاب, тӀаккха адамашийн Ӏадатехь ду обращение дӀаерзар إلى القائد والزعيم, главный вуй, главарь вуй, къаид, заӀим цхьаъ ву шуна, то есть главныйчуьнга алар. То есть как бы хьалхаваьллачуьнга олу, а обращение тӀехьа мел волчуьнга оьцуш ю. ولئن, لأن, то есть. Кхин боху: الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به. Хьуна цхьацца массо а разный кепара тафсираш ду, но хӀара цхьа более цхьа аттаг дийр ду вай. الذين آتيناهم الكتاب, ас шайна жайна делла болу нах, то есть أهل الكتاب боху буьйцуш берш, يتلونه حق تلاوته, то есть хӀокху муха ду Ӏайшан, الذين آتيناهم الكتاب, ва дуй, и аьлла тӀетоьхча муха ду, ويتلونه حق تلاوته, то есть иштта маьӀна ду шуна хӀокхахь. То есть ас шайна жайна делла болу нах, юха и деша ма-дезза, и деша ма-дезза дешаш, и деша ма-дезза доьшуш берш боху ду шуна иза. То есть хӀинццалц вай أهل الكتاب муха бара, хуьйцуш, шайн жайни тӀехь дерг хуьйцуш бара-кх уьш, то есть хуьйцуш, доцург дуьйцуш, хӀорш ишнаш бац, то есть ас шайна жайна дала а делла, и деша ма-дезза доьшуш берш буй, أولئك يؤمنون به, то есть بالقرآن, уьш баккъал Къуръанах тешаш бу баха. То есть дӀаса ца кегош, шайн делларг а дан ма-дезза чекхдоккхуш берш, шайн делла долу Таврат деша ма-дезза доьшуш берш, уьш тешаш бу Къуръанах баха. То есть муьлш бу иза, хьахор ду, иншааллах. المراد به المؤمنون من أهل الكتاب. ХӀокхахь буьйцуш берш, хӀокхахь лаьаш дерг хӀун ду аьлча, أهل الكتاب, то есть шайн жайна деллачарах муъмин нах боху буьйцуш берш баха. Муьлш бу уьш? كعبد الله بن سلام وأصحابه. Ӏабдулла ибн Салам бохуш цхьа муъмин стаг хилла ву, еврейшах бусалба дин тӀеэцна ву иза. Иза ву хӀокху буьйцуш верг, وأصحابه, цуьнан накъостий ву хӀокхахь буьйцуш берш баха. ТӀаккха, من الذين أسلموا من اليهود. Уьш бу иша ийман чу баьхкина берш еврейшах, жуьгташах. والنصارى, тӀаккха эрмалойшах. أي هؤلاء الذين عرفوا الحق فاتبعوه من أهل الكتاب. То есть хӀара нах бакъдерг довза а девзина, то есть Аллахо царна жайна доссийна бакъдерг довза а девзина, فاتبعوه من أهل الكتاب, цуьнан тӀаьхьа баьззаш, иза жуьгташах, эрмалойшах, يؤمنون بالقرآن, уьш теша бу Къуръанах бах, العظيم, сийлахь долу. ولا يحرفون كلام الله ولا يبدلونه, уьш хуьйцуш бац хьуна Делан къамел. هؤلاء هم الصادقون, хӀорш бу хьуна баккъал бакълуьйш берш, في إيمانهم, шаьш ийман диллина ду бохуш, то есть шаьш Делах теша бу бохуш, ма бай бегге, то есть хӀорш баккъала а теша берш бу бах. دون الأشرار المحرفين لكلام الله, безатех, то есть хӀорш юкъа бохуш бац, муьлш бу уьш, боьха нах, الأشرار, шаррун, гӀо нах, المحرفين لكلام الله, Делан къамел хуьйцуш берш, вот уьш юкъа бохуш бац цига. Царна вообще касаться деш дац хӀара боху ду шуна. ومن يكفر به, то есть ومن يكفر بالقرآن, Къуръанца куфралла динарг мила валахь, فأولئك هم الخاسرون, уьш эшнаш бу-кх бах, уьш эшнаш бу. أي ومن يكذب بالقرآن المنزل على خاتم المرسلين. Валахь, цхьаъ валахь, Къуръан признавать ца деш, цуьнца инкарло еш цхьаъ валахь, доссийна долу тӀаьххьара волу пайхамарна, فقد خسر, цо дайина хьуна, цунна эшна хьуна, دنياه وآخرته, шайн дуьне цо дайина хьуна, шен эхарт дайина цо бах. حيث, так как, اشترى الكفر بالإيمان, хӀунда аьлча цо куфралла эцна дера, ийман дӀа а делла. И дӀаделина. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Вай хьалха цкъа дийшира хӀара аят. Шуна дага ца дахь, юха перевод до вай. ХӀай, бану Исраилаш, аша дагаяхкийта, аша дагадаийта аса шуна делла долу ниӀматаш, التي أنعمت عليكم, аса шуна делла долу, то есть, чӀагӀдеш аьлла ду шуна. وأني فضلتكم على العالمين, аша дагадаийта, аса шу предпочесть дина хан, аса предпочесть дар дагадаийта шаьш кхиболчу нахана тӀехула, кхидолу Ӏаламаш тӀехула. Предпочесть боху ду хетар-кх вай, масала, гӀоле хетар, хьалаайбар. تذكير, хӀара дагадаийтар ду, لليهود, тӀаккха жуьгташна, بنعم الله الجليلة, даккхий хила долу АллахӀигара ниӀматаш, عليهم, царна делла долу цо. أي تذكروا يا معشر اليهود, хӀай, жуьгтий, аша шайна дагадахкийта, ما أنعمت به عليكم, аса шайна делла долу хӀума. ХӀун хӀума дара иза? من أنواع النعم, разный долу ниӀматаш. التي لا تحصى, дагар ца далуш долу. لا تحصى, дагар ца далуш долу боху ду шуна, которые не счесть. واشكروا ربكم عليها, шайн Делан шукар де, и шайн ниӀматаш далар бахьана долуш. ومعنى تفضيلهم على العالمين, то есть, تفضيل хӀун ду, فضل ю. ومعنى تفضيلهم على العالمين, то есть уьш массо а Ӏаламаш тӀехула хьалаайбина бохуш долчун маьӀна хӀун ду боху, хӀунда аьлла? أن بني إسرائيل الذين آمنوا بموسى عليه السلام وتمسكوا بالتوراة. То есть, бану Исраилаш, Муса пайхамарга теша а тешна, Ӏалайхиссалам, Тавратах тасабелла хилларш, هم أفضل عالمي زمانهم. Уьш бу уггар гӀоле, уггар гӀоленаш бу уьш Ӏаламашах шайн хенахь. عالمي хӀунда доккху, عالمين дуй, عالمي زمانهم, то есть مضاف، مضاف إليه, цундела عالمي аьлла сацо дезаш ду. То есть, иза шайн хенахь хилла долу Ӏалам дуй, церан уггар гӀоленаш бу уьш боху шайн хенахь. وليسوا, уьш бац хьуна, أفضل الأمم, уггар гӀоле умматашах бац хьуна уьш, على الإطلاق, то есть, в общем, على الإطلاق, гӀоле цунах дӀахецна аьлла дац хьуна боху. إطلاق боху, и дош гӀазкхийн маттахь ала дицдалахь суна. То есть, على الإطلاق боху, конкретно массо а меттехь во все времена, уггар дика нах бац хьуна уьш боху ду шуна. Иза шайн хенахь хилла уьш боху ду шуна. فأمة محمد عليه الصلاة والسلام абсолютно боху ду шуна. То есть, على الإطلاق, абсолютно во все времена боху ду шуна хӀокхахь. Иштта бац уьш боху. فأمة محمد عليه الصلاة والسلام, Мухьаммадан уммат, خير الأمم, уггар гӀолех долу уммат ду, بالنص القاطع, дӀахаддош долу нассца, текстца, Къуръан чохь хьааьлла дера боху ду шуна. Нассун Къуръан чуьра текст ю шуна. بالنص القاطع, قاطع боху ду, хаддош, массо а вопрос дӀадохуш, нассца иза хьааьлла ду. И хӀунас ю иза? كنتم خير أمة أخرجت للناس. Шу дара шуна, шу ду шуна боху ду шуна, шу ду шуна уггар гӀоле уммат, أخرجت للناس, адамашна Дала кхоьллинчарах. То есть вай адамашна кхоьллина ду боху ду, бусалба нах АллахӀа кхоьллина, кхин нах нисбеш. То есть нах нисбарехь, нахана пайда барехь шу уггар дика кхоьллина нах ду. То есть хӀокху дуьнен тӀехь умматашах уггар дика, АллахӀа уггар дика кхоьллина уммат вай уммат ду, иншааллахӀ. وقد كفر اليهود, тӀаккха яхӀудаш керстанал динера, وقتلوا الأنبياء, цара пайхамарш байинера, فأصبحوا شر الأمم, уьш тӀаккха хилира, уггар гӀо уммат хилира. То есть цхьана хенахь, шайн хенахь уггар чӀогӀа уммат дара иза, хӀинца цара и боьхалш йина, хӀинца уггар боьха уммат ду и боху. واتقوا يوما, шу кхера иза дийнах, لا تجزي نفس عن نفس شيئا. Жаза боху удовлетворять, цхьа пайда бар ду элира кхо, لا تجزي نفس عن نفس شيئا, то есть цхьана дегӀо вукху дегӀан цхьана а кепара пайда бийр боцчу дийнах кхера. أي خافوا ذلك اليوم العصيب الرهيب. Шу кхера иза дийнах, العصيب الرهيب, то есть хала хир долчу дийнах кхера, тӀаккха кхераме хир долчу дийнах кхера, ужасный. الذي لا تنفع نفس نفسا أي نفع. И де ду иза цхьана дегӀо вукхунна цхьана а кепара гӀо дийр доцуш. أي نفع, то есть вообще цхьана а кепара пайда бийр боцуш боху ду шуна. ТӀе чӀагӀдеш аьлла ду шуна. ولا تدفع عنها شيئا من عذاب الله. Цхьа а хӀума Делан Ӏазапана юкъара цхьа а хӀума вовшийн тӀе дӀа а доккхур дац цара. لأن كل نفس, хӀунда аьлча массо а дегӀ, بما كسبت رهينة, тӀаккха رهينة зависящий боху ду шуна, хӀунда аьлча массо а дегӀ ша динчу хӀуманах зависит деш хир ду боху. То есть хьуна гӀо дийр долуш цхьа а вац. بما كسبت رهينة, цхьа Къуръан чу цхьа аят йогӀур хьадалийна доху. Так. ولا يقبل منها عدل. Цуьнгара выкуп хьаоьцур яц, عدل выкуп элира вай. ولا تنفعها شفاعة, я шафаӀато пайда бийр бац цунна боху. ولا هم ينصرون, я царна цхьаммо гӀо дийр дац. أي لا يقبل منها فداء. ДегӀегара, адамегара принять йийр яц хьуна فداء, عدل боху ду ша выкуп. مهما قدمت من فدية. Сколько бы, مهما, сколько бы, аьлла маьӀна ду шуна кхахь. Мел дукха цо и фида еш юй, фидьят юй, то есть выкуп цо мел дукха елча а, цуьнгара принять йийр яц боху ду шуна. والعدل, عدل боху ду, هنا хӀокхахь الفدية, то есть выкуп юй боху. ولا تنفعها شفاعة أحد إن كفرت بالله. Цуьнан цхьана а де шафаӀато гӀо дийр дац хьуна, إن كفرت بالله, то есть цо куфралла динехь нагахь санна, вуьштан шафаӀато, иншааллахӀ, гӀо дийр долуш ма дай, кафиршна гӀо дийр дац. ولا ينصرها ناصر من عذاب الله, цхьаммо гӀо дийр дац цунна Делан Ӏазапах, дуьхьала Ӏазапах даккха цхьаммо гӀо дийр дац цунна. Так, хӀинца кхечу со кхин. وإذ ابتلى إبراهيم ربه. И вот, гӀазкхийн маттахь и вот боху дара вай, وإذ боху. Дага яийча хан аьлла, массо а кепара ала мегаш доху, шин, то есть массо а кепара аьлча, шин кепара. وإذ ابتلى إبراهيم ربه. АллахӀа зийнера ИбрахӀим. АллахӀа зийнера ИбрахӀим بكلمات, цхьана дешнашца, то есть тӀедехкина долу фарзашца боху ду шуна, بكلمات аьлча, то есть дешнашца цо тӀедехкина ду цунна, цундела калиматаш аьлла цигахь, уьш цунна тӀедехкина долу ваджибаташ ду, и ду шуна хӀокху дуьйцуш дерш. فأتمهن, цо уьш чекхдера боху, шайн тӀедехкина долу хӀумаш цо чекхдехира. أي كلفه ربه بتكاليف شاقة. كلف, то есть АллахӀа цунна тӀедехкинера, بتكاليف شاقة, разный такалифаш, таклифаш, уьш ваджибаташ боху ду шуна, тӀедехкина долу, дан дезаш долу хӀумаш. АллахӀа цунна тӀедехкинера, хала долуш долу ваджибаташ тӀедехкинера цунна. واختبره, цо зийнера иза, بأوامر ونواهي, цхьа хӀума де аьлла омрашца зийнера цо иза, тӀаккха хӀара-хӀара ма де аьлла нахьянашца зийнера цо и боху. فأداهن, тӀаккха цо уьш выполнить дира боху шайн тӀедехкина долу хӀумаш, على وجه الكمال والتمام, то есть على وجه, وجه боху, образ боху ду, то есть камал, тамам, то есть полностью боху ду, То есть على وجه الكمال والتمام, то есть дан ма-дезза дира цо боху ду шуна, короче. Дан ма-дезза дуй полностью, цхьа а хӀума ца дуьтуш цо чекхдевллаш боху ду. Путём полный агӀо. وقام بهن خير قيام. وقام بهن, тӀаккха и дӀахӀоьттира, цо совершить дира и хӀумаш, قام ب боху, выполнять боху ду-кх. وقام بهن, цо и дира и массо а хӀума, خير قيام, то есть дика дарца боху ду шуна, خير قيام, خير قيام, дика дарца. Дан ма-дезза массо а хӀума дира цо боху ду хӀара. من هذه التكاليف، من هذه التكاليف والمحن, хӀокху ваджибаташха, والمحن, хӀокху халонашха, михнатунашха хало боху ду шуна, то есть халонаш ма эцна АллахӀа тӀеэккхина йолу. И церах дар хьуна хӀун дара? هجرته من الوطن, цо хӀиджрат дар дара шен махкара. وما ابتلي به من ذبح ابنه إسماعيل. ТӀаккха и зийна долу хӀума дара хьуна, хӀун дара иза, шен кӀант ИсмаӀил ве аьлла, то есть урс хьакха аьлла. وما ابتلي به من ذبح ابنه إسماعيل. То есть цуьнан урс хьакха алар дара хьуна цу юкъадогӀуш. حين أمر بذبحه, цуьнга и, цуьнан урс хьакха аьлла омар динчу хенахь дара и боху. وصبره, цуьнан собар дара хьуна, и царна юкъадогӀуш, وصبره على قذفهم له بالنار ليحرقوه. في النار аьлча дика дара хӀокхахь, في النار аьлча нийса хир ду шуна хӀокхахь. ТӀаккха цуьнан собар дар дара хьуна, то есть и чекхвалара, وصبره على قذفهم, قذف боху, бросать боху ду шуна. То есть иза цуьнан собар дара хьуна, и кхоьссинчу хенахь, и цӀера чу, ليحرقوه, и вагавархьама. То есть иза дара хьуна боху. صبره ду или صبره ду? صبره. Так, قال إني, и дӀадели. قال إني جاعلك للناس إماما. АллахӀа элира цуьнга: аса хьо вийр ву хьуна адамашна имам. То есть пайхамар боху санна ду иза, имам. أي قال له ربه, АллахӀа цуьнга элира: سأجعلك قدوة للناس. Ас хьох вийр ву хьуна قدوة, пример для подражания боху ду шуна. قدوة للناس, адамашна пример вийр ву ша хьох, адамашна имам вийр ву ша хьох, элира цуьнга АллахӀа. ومنارا, ومنارا, то есть маяк боху ду ша, مجازا аьлла ду шуна хӀокхахь, цунах маяк йийр ю боху дац шуна. ومنارا, то есть хьох маяк йийр ю ша, يهتدي بك الخلق, хьоьца нах нислуш, хьоьца нах нислуш. То есть нахана чӀогӀа пайде вийр ву ша хьо боху АллахӀа цуьнга. قال, ИбрахӀимас элира тӀаккха: ومن ذريتي, сан тӀаьхьенах бен иштта, элира цо цуьнга, сан тӀаьхьенах бен иштта. قال, АллахӀа элира тӀаккха: لا ينال عهدي الظالمين. То есть хӀара договор дуй аса хьуна луш долу. لا ينال, кхочур дац хьуна, الظالمين, зуламе нахана. То есть хьан тӀаьхьенах зулам деш болу нах буй, церах пайхамарш, иштта нах, и дарж царна лур дац ша боху АллахӀа. أي قال إبراهيم, ИбрахӀимас элира: واجعل يا ربي, يا ربي, يا ربي аьлча муха дара? Иштта ала мегаш ду шуна, يا ربي. Я АллахӀ, бе ахьа, أيضا من ذريتي, сан тӀаьхьенах, أئمة هدى, أئمة هدى, مضاف مضاف إليه ю шуна хӀокхахь. То есть нийсонан имамаш бе сан тӀаьхьенах, элира ИбрахӀимас. قال الله له, АллахӀа цуьнга элира: لا ينال يا إبراهيم هذا الفضل ظالم ولا كافر. Кхочур вац хьуна, хӀай ИбрахӀим, хӀокху дикане, الفضل, милость, хӀокху дикане, зуламе стаг я кафир кхочур вац хьуна, элира цуьнга. لأن النبوة, хӀунда аьлча пайхамаралла, أمانة, аманат ду и боху. والظالم, зуламе стаг, لا يصلح, пайде вац, لحمل هذه الأمانة, хӀара аманат хьаэца пайде вац и боху. Цундела цунна ша лур дац. وإذ جعلنا البيت, аса динера хьуна хӀара байт боху ду, и ду шуна хьаьжцӀа. وإذ جعلنا البيت, хьаьжцӀа боху ду, КаӀба ю ша. Аса йинера и КаӀба مثابة للناس وأمنا. مثابة, место сбора, нах гуллуш меттиг ю шуна. Аса динера хьуна и КаӀба, нах гуллуш меттиг йинера ша иза, وأمنا, то есть безопасность, безопасность шегахь йолуш меттиг йинера ша боху АллахӀа, то есть безопасный меттиг йинера ша иза. أي جعلنا الكعبة المعظمة, аса йинера и сийлахь йолу КаӀба, والبيت العتيق, то есть иза цунах олуш ду шуна Байтул Ӏатикъ, то есть старый дом боху ду ша переводича, и цунах олуш ду шуна иза, مرجعا, боьрзуш болу меттиг, бегге хьабогӀу меттиг, боьрзу меттиг бохург ду шуна, مرجعا يثوب إليه الحجاج والزوار. ТӀаккха ثاب бохург посещать бохург ду. Хьабахкар. يثوب إليه الحجاج والزوار, то есть ша меттигера хьуна циге богӀуш, хьаж доьхкуш болу нахий, кхиболу посетительш. ومكان أمن, аса безопасность шегахь йолуш меттигера хьуна иза, يأمن فيه الخائف, цигахь паргӀат волуш, безопасность чувствовать еш кхоьручо, ويلوذ إليه الضعيف, циге верза а воьрзуш, тӀаккха слабыйниг, гӀийланиг, لاذ бохург цхьа убежище лахар, цхьанхьа дӀалачкъар, цхьанхьа вадар бохург ду. То есть иштта меттигна ша и боху. واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. ТӀаккха ас ала элира, аша лаца ИбрахӀим-пайхамаран меттехь مصلى, ламаз деш меттиг, ламаз деш меттиг. أي وقلنا للمؤمنين, ас элира бусулбачу нахе, бусулбачу нахе элира бохург ду, через пророка бохург ду иза. اتخذوا مصلى عند مقام إبراهيم. Аша шайн меттиг лаца, ламаз деш меттиг лаца, ИбрахӀим-пайхамар лаьттина волу меттехь. أي صلوا فيه, то есть цигахь ламаз де бохург ду иза. والمقام, и меттиг хӀун ю, هو الحجر الذي وقف عليه الخليل. Иза тӀулг бу, الخليل ИбрахӀим ву шуна, ИбрахӀим-пайхамар шен тӀехь лаьттина болу тӀулг бу иза, عند بنائه الكعبة, цо КаӀба ечу хенахь тӀехь лаьттина болу тӀулг бу и боху. Вот цигахь ламаз дар суннат ду. КхидӀа боху: وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل. Ас за عهد боху, договор бохург ду, ша ас барт бинера, ас договориться динера ИбрахӀимцаний, ИсмаӀилцаний, أن طهرا, цӀанде аьлла. То есть цаьршингара дош хьаэцнера бохург ду шуна. أن طهرا, цӀанде аьлла, بيتي, сан цӀено. للطائفين, цигахь тӀаваф дан богӀучарна, والعاكفين, цигахь иӀтикаф дечарна, والركع السجود, цигахь ламазаш дечарна, то есть ركع, ركع жамӀ ду, то есть рукуӀаш деш болчарна, сужудаш деш болчарна бохург ду, ламаз дечарна бохург ду шуна. أي أوصينا وأمرنا, то есть ас весет динера, ас омар динера, إبراهيم وولده إسماعيل, ИбрахӀимана, цуьнан кӀантана ИсмаӀилина, أن يطهرا البيت العتيق, то есть хӀара цӀено цӀанде аьлла. Тенах من الأوثان, то есть идолш, йомашах хӀокху чу ма йита аьлла дуй, юха цӀена латта аьлла цуьнан иштта весет динера, والأرجاس, кхийолу боьхаллаш, لمن يطوف به, цуьнан тӀаваф дан вогӀучунна, من حاضر وباد, то есть из местных и из пустынера хьабогӀу, кхечу генара хьабогӀучарна бохург ду шуна. حاضر местный ву, باد и ву шуна, пустынера генара хьавогӀуш верг. والعاكفين, тӀаккха иӀтикаф дечарна, أي المقيمين عنده, أي المقيمين عنده, то есть цигахь именно Байтул-Ӏатикъ ю, КаӀба йоцчу цигахь Ӏаш болчарна. Царна цӀанде. والمصلين فيه, цигахь ламазаш дан богӀучарна, царна дуьхьа цӀанде элира. КхидӀа боху: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا. ИбрахӀимас элира: Я АллахӀ, де хӀара цӀено, то есть хӀара цӀено аьлча, да, вообще Макка ю, ша Макка ю шуна кхуьуш ерг. ХӀара Макка ехьа بلدا آمنا, то есть безопасный город е хьуна элира. وارزق, ахьа рицкъ ло, أهله, цигахь Ӏаш болчарна, من الثمرات, то есть ахьа царна ло ахьа, من الثمرات, то есть разный стоьмаш, من آمن منهم بالله واليوم الآخر, то есть хьанна луш ду иза, Делах тешначарах, къематдийнах тешначарах ло ахьа элира ИбрахӀимас, иштта доӀа дира. أي اجعل يا رب, хӀай АллахӀ, ахьа дехьа, هذا المكان القفر, قفر пустынный бохург ду шуна, хӀара пустынный йолу меттиг, بلدا ذا أمن, мохк бехьа хьунах, цхьа город ехьа хьунах, ذا أمن, шен чохь безопасность йолуш, يأمن أهله على أنفسهم, безопасность цигахь болчара чувствовать еш, على أنفسهم, шайн дегӀанашна, шайн дегӀашна. وارزقهم, царна рицкъ ло, من أنواع الثمرات, разный долу стоьмашах рицкъ ло ахь царна, ليقبلوا ду шуна юкъахь, ليقبلوا على طاعتك, уьш хьуна муьтӀахь хиларе берзархьама, أقبل цхьана хӀуманна тӀеверзар бохург ду, что ахь мела рицкъ ло царна, хьуна муьтӀахь хиларехь, уьш совбовлархьама бохург санна ду шуна юкъахь. ويتفرغوا, уьш свободный бийлархьама, لعبادتك. То есть хьуна Ӏибадат дар дуй, цунна тӀеберзархьама боху ду шуна, تفرغ би аьлча, цхьана хӀуманна тӀеверзар боху ду шуна. ارزق المؤمنين منهم خاصة. Муъмин нахана церах царна ло и рицкъ خاصة, именно церан къаьстина царна боху ду шуна, къаьстина царна. Цо дина доӀа хӀара ду. Аллаху ответ муха делла. قال, Аллаху элира: ومن كفر, керстанал динарг церах мила валахь, мунафикъ верг, бего юха бохуш бу шуна. ХӀунда аьлча цига бан ма бай уьш шорта. ومن كفر فأمتعه قليلا. Ас цунна ниӀматаш лур ду цхьа жиммал бах. То есть хӀокху дуьнен тӀехь лур ду ша цунна ниӀматаш. ثم أضطره, юха ас принудить вийр ву иза, тоттур ву ас иза, إلى عذاب النار, и жоьжахатин Ӏазап чу тоттур ву, وبئس المصير, ма чӀогӀа вон меттиг ю и воьрза меттиг. أي قال الله تعالى لإبراهيم, Аллаху ИбрахӀиме элира: ومن كفر منهم, церах керстанал дина цхьаъ валахь, хӀара чекхйоккху вай хӀара меттиг. Церах керстанал дина цхьаъ валахь, أرزقه أيضا, цунна а лур ду ша рицкъ, элира Аллаху. أأخلق خلقا ثم لا أرزقهم. Ас кхуллур дара халкъ, юха цунна рицкъ ца луш, ас кхуллур ма дац боху ду шуна хӀара. ولكن, ну, أما من كفر منهم, церах керстанал дина цхьаъ валахь, فإني أرزقه في الدنيا, цунна ас рицкъ лур ду хӀокху дуьнен тӀехь, إلى انتهاء أجله, цуьнан Ӏожалла чекхъяллалц, ثم ألجئه, юха ас и тоттур ву, إلى نار جهنم, жоьжахати чуьра цӀера чу тоттур ву. وبئست جهنم مصيرا للكافرين, ма чӀогӀа боьха меттиг ю-кх иза, жоьжахати керстанахана. قاس إبراهيم الرزق على الإمامة. ИбрахӀима сравнить динера рицкъ имамалца, имамалца сравнить динера цо. То есть, فنبهه تعالى على أن الرزق رحمة دنيوية. ТӀаккха Аллахо цуьнан ойла тӀеяхийтира, и кхетийра, что рицкъ къинхетам бу хӀокху дуьнен тӀехь берг. تشمل المؤمن والكافر, то есть муъмин, кафир чулоцуш бу цо боху. والبر والفاجر, диканиг, вониг чулоцуш бу цо. بخلاف الإمامة, тӀаккха цуьнан дуьхьал, то есть имамал дуй, то есть пайхамарал далар, диканиг далар, вот цуьнан юкъа долуш дац иза, гӀазкхийн мотт дош дицдала суна. فإنها خاصة بالأبرار, то есть и имамал иза къаьсттина дикачу нахаца хуьлуш ду. Къаьсттина дикачу нахаца хуьлуш ду. والحمد لله رب العالمين.